Ansuf yes-kent ɣer srid akini akked la revue de presse i wen-id-heggaɣ di tṣebḥit akini, ara d-yawin ladɣa akka tettwalim aɣmis Le Buteur, ass-agi Le Buteur i wen-id-newwi, anda akka t-id-yanunsi à la une, Mellal akked Ḥanaci ad ruḥen zdat taɣdemt neɣ la justice, anda d nutni ara ten-yefrun ɣef wayen i d-yenna Crif Mellal ɣef Ḥanaci, u Ḥanaci yerra-yas-id belli ad yeṭleb la justice, ad s-id-terr lḥeqq-is ɣef wayen i d-yenna Crif Mellal fell-as. Akken teẓram, Crif Mellal yenna-d belli d Ḥanaci i yellan deffir ayen d-yeḍran ass-nni ideg i d-tella temlilit gar la JSK d CRB, imi d-kecmen kra les supporters ɣer le stade, u Ḥanaci yerra-d, yenna-yas: "Je lui donne rendez-vous au tribunal", akka tettwalim. Donc, voilà, d wakini i d l'essentiel. Ḥanaci, dès qu'il y a des incidents, akka d-yenna Ḥanaci, dès qu'il y a des incidents, il dégage sa responsabilité en m'accusant. Voilà, yenna-yak, yexdem-d un droit de réponse dakini. Ḥanaci yexdem-d un droit de réponse dakini. Akk droit de réponse de monsieur Muḥend Crif Ḥanaci et sa famille, voilà. Et donc, ha-tt-a temsalt gar la JSK ur tferra ara, si lḥala ad qqiment ḥercawet gar yimeḍebbren n zik d wid imaynuten n tura n la JSK. Donc, akka tettwalim, ula d akka tettwalim, u tamsalt mazal ad teddu ɣer zdat, donc, yexdem-d dakini, il porte plainte contre Mellal. Voilà, ha-tt-a tamsalt, les accusations, bon, Crif Mellal contre Ḥanaci, yenna-yak d netta i yellan deffir kini, ɛla ḥsab kra n yiɣmisen i d-yewwin aya. Tura ad nwali ɣer wanda ara tessiweḍ temsalt-agi. Deg wayen nniḍen, i taggara belli timlilit-nni gar Sṭif akked JSK, finalement, mačči di Ddar Lbayḍa ara telɛeb la JSK contre Sṭif, ad leɛbent di Buluɣin, akka t-id-wwin dakini, u yeffeɣ-d iḍelli belli effectivement di Buluɣin ara telɛeb JSK contre l'ESS. Voilà. Donc, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Ur neẓra Liberté ma yewwi-d kra ɣef la page sportive-ines. Anwa yekkan la page sportive? Velud, voilà d acu i d-yewwi Liberté. Velud veut vite récupérer ses blessés. Voilà, Ḥanaci répond à Mellal. Ḥanaci répond à Mellal. Ula d Liberté yewwi-d awal ɣef wayakini. Akka tettwalim dakini, Ḥanaci répond à Mellal, anda i d-yenna, dans un communiqué, le même communiqué-nni i d-yellan, i d-wwi dihina Le Buteur, atan wwin-t-id dakini diɣenni, voilà, communiqué. Voilà, ad nuɣal ɣur-sen Najib, umbeɛd ass-akini, umbeɛd tameddit, imahat ad d-nawi fell-as di l'émission-nneɣ i nxeddem. Ma tura ad ken-awiɣ ɣer belli yella ugeffur, yella ugeffur tṣebḥit akini. Ad ken-awiɣ ad twalim tamdint n Tizi Wezzu, ad twalim belli yella ugeffur d ameqqran, axlaq. Yella ugeffur, tebzeg ddeɛwa. Awi ad twalim tamdint n Tizi Wezzu, anda akka tettwalim yella ugeffur. Voilà. Tebɣam ad d-twalim tamdint n Tizi Wezzu di tṣebḥit akini. Yella ugeffur, yewwet ugeffur aṭas. La rue de la Paix, d tagi mi qqaren la rue de la Paix. Voilà. Ddut-d yid-neɣ ma tebɣam ad tḥewsem ciṭuḥ, ad telḥum ciṭuḥ yid-neɣ. Kucti kan bɣiɣ ad qeɛdeɣ iǧeɣmanen. Voilà. Voilà. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Azul fell-awen akken ma tellam, a wid akk i d-ikecmen yid-neɣ i d-yettawin akkagi. Yella ugeffur ass-agi, yewwet iḍelli yiwen ugeffur d ameqqran. Xedmeɣ-awen-id kra n les images, ma tebɣam ad ten-twalim. Voilà, aql-aɣ di centre-ville, atan le feu rouge. Ça va être le feu rouge, c'est le feu rouge. Voilà. Win ddut-d yid-neɣ. Voilà, aql-aɣ di centre-ville. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Il y a le feu rouge. Naṣer, Mehdi, d wiyaḍ nniḍen, azul fell-awen. Voilà. Mazal ad d-yernu ugeffur imahat. Voilà. Iɛedda akkagi. Voilà. Aql-aken di temdint n Tizi Uzzu. Voilà, c'est la ville de Tizi. Aql-aken srid. Voilà. Ddut-d yid-i. Hop. Voilà. Ad d-nawi quelques croissants. Nruḥ ad nsew lqahwa. Ad wen-souhaiter une bonne journée. Voilà. Aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Voilà. Ddut-d yid-neɣ, ama d taqernit-ina, ama d ajardin. Lḥut-d yid-neɣ. Voilà. Lḥut-d yid-neɣ. Voilà, tameṭṭut-agi tḍaɛ. J'espère ufan-tt-id. Acḥal ayagi tella l'affiche-agi dagi deg umkan-agi. Donc, ma twalam-tt quelque part dagi di Lezzayer, tzemrem ad tkuntaktim imawlan-is, voilà. Tura tagi les galeries, les galeries n zik, les galeries n zik. Tura l'ANSEJ akked wid yewwin les activités akked dakini. Voilà. Tura ad nerzu arma d ajardin. Ad negzem arma d ajardin. Ussan-akini tella la loterie Romania. Wid yebɣan ad imigrin ar Marikan, voilà. Ad ruḥen ar cyber Romania-yagi. Sinon, voilà. Atta tamdint n Tizi Uzzu. Le jardin-agi yeɣleq daymen. Mazal-it yeɣleq. Ajardin yeɣleq. Toujours yeɣleq. Il est toujours fermé, c'est un square. Ça fait plus d'une année, on peut dire 2 années, i yeɣleq le jardin-akini. Voilà, aql-aken di temdint n Tizi Uzzu. Donc, ad dewreɣ akkagi. Voilà. Voilà. Ad nesmeḥ yes-wen. Donc, akka, ad ken-ǧǧeɣ ihi, ad wen-iniɣ bonne journée. Ad d-nemlilet tameddit i l'émission Micro ouvert, ma tebɣam. Ma tebɣam ad d-tekkim i l'émission Micro ouvert, ad nɛeddi ar tlemmast n temdint, anda ad neṭṭef quelques vues, akkagi. Voilà. Voilà, circulation, مع الصباح dagi دايما تطول la circulation. هذا أنا كنت. Voilà. هذا ulac anda ad yeḥbes. Yeḥbes-aɣ-id dakini. Voilà. Hadi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.